23 z minutami. Dębki, Pomorze. Dawid Bączkowicz, a bez nazwisk, ja. bez nazwisk. Cydr wypity, piwo pite, wino, owoce i zarówno lasu. dowcipy USA, potem wam przeczytam. Ale jakbyś przeczytał jeden taki, który na przykład nie zostanie zbanowany. Znajdź. Dlaczego synagogi są okrągłe? Żeby wierni nie chowali się po kątach, jak rabin zbiera na tacę. I proszę Państwa, siup. Co Pan powie dzisiaj, Panie Dawidzie? Dzisiaj zarządzam zabawy na plaży. Wszyscy mają zabrać coś do picia. Jaki jest ulubiony środek transportu Romana Polańskiego? No. Nie powiem na głos. Wydaje mi się, że... Jaka jest różnica między aktorką Hollywood a prostytutką? Prostytutka rzadko jeździ BMW. O, czarno Madonno. Dzisiaj tak na plaża to ino na rozruch, bo Rzech jest przeziębiony. Słuchajcie, Jerzech na plaży w Dębkach. Na plaży w Dębkach. W Dębkach Rzech jest na plaży. Plaża. Na plaży w Dębkach. Sam Rzech jest w Dębkach. Na plaży. Rodrzech jest, że Rzech sam jest. Fajnie ciepło. Nie ma chmurów. Niebo modre. Czyściuśkie. Woda. No, nie śmia powiedzieć, i że woda w Bałtyku jest czysto. Woda jest mokro. No i tak się właśnie łazi roztomili ludkowie po plaży w Dębkach. W Dębkach po plaży. Znaczy, jak pan wypoczywa na plaży w Dębkach? Proszę pana, ja nie wypoczywam. Wypoczywają to ludzie, proszę pana, w grobie. Wyglądasz, Dawid, najbardziej turystycznie, jak można wyglądać. No i tu się zaczyna miasto, proszę Państwa. Swojskie jadło, chleb ze smalcem, 8 zł za kromkę. Może być przysmaki kaszubskie, rybki, pipki. No i tu proszę, deptak, tłumy, skwarzy, jak byk. A to są koty, które były na Prykonie po 200 zł, a tu kosztują 100. Coś tak czułem, że na Prykonie może być trochę przebitka. Tu biznes kwitnie. Tu kto się otwarł, wygrał życie. Chyba ryba. Mowa kaszubska. Dzik, jack. No to peł. Tradycyjna kuchnia kaszubska. O, bardzo fajne. Bez paragonu grozy. Proszę, owocek i pyszne śniadanie. Tuszone. Styl inspirowany kuchnią bombaską. I 3 słowa na dziś. Szczęść wam Boże. Helm. Pati, powiedz coś dla potomnych do materiału. Zawstydziłam się. Półwysep Helski. Najlepsze hasło reklamowe, jakie można sobie wymyślić. Tu nie jest ani kebab, ani schab. To są jakieś rolady śląskie. I no beznadziejnie. Z ogórka ktoś nie lubił i wyciągnął. Czuć już lekko rybą. Ale to co to jest? Górnośląskie farby. I no, czemu 1929? Kopc Kaszebów, Hel, początek Polski. Polska nie ma początku ani końca, jest wieczna. Czemu oni takie rzeczy mówią? Tutaj plaża. Nieduża. Tu było działo. I co się działo? I strzelało cypel. Nie ma. Dalej nie ma nic. Morze, a potem Szwecja. No słuchajcie, a tam widać Gdańsk. Chociaż na filmie może nie być widać, ale widać dźwigi ze Stoczni Gdańskiej. Jeszcze za darmowe. Musisz nagrać, póki tu nie musisz płacić. No ale boję się, że mnie potem skasują. Tak ino można kuknąć. Dobra, uciekamy. Uciekamy. A tu akurat wypływa maszoperia helska. Mewa karmiona, bardzo niebezpieczne. Mewy są potężne. Ogromne. Niby północ Polski, a tutaj Buda z tradycyjnym słowackim jedzeniem. I uwaga, są smaki orzechowy i jest smak skorzicowy. I jak się jest Ślązakiem, to się rozumie, co to jest, bo skorzica to jest po śląsku cynamon. Ha! Płyną z Gdańska. Opal.
żegluga. Czyli dopłynęli. Jeszcze nie. Czy będą klaskać jak dopłyną? A czego to jest? To jest Gdańsk? To jest jak Gdańsk. Te krzyże? Tak, i korona. Lulok. Słuchajcie, zaraz ma dojść do wzruszenia tego pomnika. O cokolwiek by to znaczyło. Mam nadzieję, że będzie rosił z... Wiadomo. Pryskają mu na niemożliwie wyćwiczone dupsko. Wszyscy spodziewali się roszenia z innego... A tutaj się udało odnaleźć prawdopodobnie słynną niebieską ostrygę. Tylko że jest tylko niebieska, nie ma ostrygi. Ale bardzo fajnie zaaranżowane stare budownictwo. Dzisiaj kuchnia trochę bardziej morska. Zupa rybna. To jest... Jaka to była ryba? Dorsz i fryty oraz Pierogi, tradycyjnie pielmieni nadmorskie. Nadmorskie pielmieni. Przestroga dla potomnych. Jeżeli kiedykolwiek będziecie chcieli odwiedzić Półwysep Helski, to tylko i wyłącznie na rowerze, bo jak wjedziecie autem, to już nie wyjedziecie. Nigdy. Korek, który rusza się z prędkością 3 metrów. Dziecko na hulajnodze już nas dublowało. Proszę Państwa, są wakacje, a jak są wakacje, to musi być przygoda. Zabawa ogólnie. Zabawa. Tak. Uwaga. 3, 4. Się przyssali. Za małą dziurę sobie zrobiłem. Muszę Ci pogratulować. A ja się udaje w dalsze. Grzejemy. Piękna sprawa. A tym razem to nie będzie egzotyczne danie. Kąpiel. Na poranek i południe, można powiedzieć, są my, prawie przygotowani. Dziś wszystko wskazuje, że będzie pięknie. Pójdź. Idziemy, proszę Państwa, wzdłuż słynnego kanału Dębkowskiego, w którym znajdują się ryby. Jako ciekawostka, drugi zaraz po kanale La Manche. A tu vibe norweski, czerwone domki. Tyś już to nagrywał rok temu. Tak, i pokazuje, że nadal są. Nadal stoją, można sobie wynająć, zamieszkać. Cena nieznana, ale pewnie wysoka. Godzina wczesna, tłumów jeszcze nie ma, chociaż ruch Radzionków. ludzi mało, ale aut jeździ zaskakująco dużo i to mi się nie podoba, bo ja nie po to jadę 600 km od zakorkowanego, tłocznego, górnośląskiego miasta, żeby mi tu auta jeździły. Także proszę się poprawić i nie przyjeżdżać tu autami. Nie przyjeżdżasz, nie ma po co. Nie, a w ogóle nie przyjeżdżać najlepiej. Jeszcze nie ma 11, a tutaj już bandyctwo się szerzy, policja interweniuje. Dawid teraz powiedział, że pokaże mi coś super ekstra. Nigdy nie pójdę. No, spływ z takim rekinem. Nie zachęcają, ale zobacz. O, Wynieś mi hopa. chałupa z Bulono. Komuś się nie podobało tutaj nad morzem. Albo Tour de Pologne jakoś jechał, albo będzie jechał, to może oni jadą albo się stracili. Za bramę! Już! O, I tu gdzieś ja na bombę potem wskoczę. wyciągamy, nie wiem, coś tam. No to ja wyciągnę. Wyciągnie. Oj, wyciągnę. 12:09. Jadą! I Blacica atakuje. I Reggae. po śląsku. Kukurydza kupiona po 5 zł, na plaży Przedomy po 23. Hehe, tak się robi geszeft. Dzisiaj dzień najgorętszy, wiatr wieje, ludzi nawet na Wipowskiej plaży dużo. Przeprowadźmy wywiad z losowym plażowiczem. Dzień dobry, proszę pana. dobry, dzień dobry. Jak woda? Proszę pana, ja chciałem powiedzieć, że jestem zadowolony z rządu i bardzo mi się dobrze wakacjuje. Uważam, że stać mnie na wszystko i myślę nawet, że jest to nieuczciwe po tych cenach kupować. Powinni podwyższyć, żeby zarobili. Dziękuję bardzo. Woda spełnia oczekiwanie. Jest mokra i można zedrzeć zrogowaciałe pięty. To nie ma wakacji, robota jest robota. A majster podzieli 3 zł na godzinę brutto. Dobra, rób nie godej. A robić.
Wiecie, to nie jest tak, jak ludzie tak mówią, usypać coś tego. To trzeba podsypać, potem trzeba podlać wodą. To nie jest tak, 2 opartych o mur, 1 o betoniarkę, obowiązkowy element wakacyjno-robotniczy, tajemnicza świątynia pradawnych, czegoś tam, wybudowana. Skoro jesteśmy nad morzem w Dębkach, piwo jasne pełne pomorskie oraz dębkowy, brodaty kaszub gist. Trzeba wrócić do domu i odpocząć po tym urlopie. Kiedy znowu nie wiedziałem, będzie jazda Toronto. Ledwo się zaślubiałem z morzem, już trzeba wracać. Ostatni rzut okiem, dzisiaj rekordowa pogoda. Nie polecam na kacu takiej smażalni. Ostatnie zamoczenie grzybów, szwajfusów, wyszorowanie pięt, żeby oszczędzić na pumeksie. Trzeba wracać do domu, na Śląsk. Ojczyzna wzywa. Będzie jazda? Toronto! Panie, a pan co? Proszę pana, ja kontroluję tutaj, czy ktoś nie sra na tory. I srają? Wyjątkowo nie. Jest pierwszy przystanek, Warszawa Zachodnia, o dziwo tylko 5 minut opóźnienia. Tyle nawet mój ulubiony budynek, ale muszę wam powiedzieć, że ten dworzec nowiutki, świeżutki, Warszawa Zachodnia, no całkiem robi wrażenie. Jest taki, no, jak się to godo, moderny. Udało się bezpiecznie wrócić do domu, to teraz starym zwyczajem trzeba trochę odpocząć po tym urlopie.